Миякә районы Күл авылында туып үсеп, Мырак авылында гомер итүсе, 25 июль көне үзенең 30 яшьлек гомер байрамын каршылаусы һөекле тормыш юлдашы, ягымлы әсәй Флүзә Фәнис кызы Котлыбаеваны якындары тәбрикләй. Бынан 30 ел элек кайным менән кайнамдың тормышына ямь өстәп дөньяга килгән минең кадерлем өс кыз арасында икенчесе. Тырышып укып, мәктәпте көмеш медалга тамамлагач, Стәрлетамак калаһына юлланам. Стәрлетамак дәүләт педагогия академиясында укыганда безнең юлдар тап булала инде. Бер күрүдән әсир итә ул мине, яшәү мәгънәһенә әйләнә. Студент елдарында бер-беребезгә ярдәм итеп укулар, төрле сараларда катнашу, бергә уйнау, бергә көлү, бергә тын алу. Барыһы ла яңа гына булган кебек. Бына инде 7 ел кулга-кул тотынышып, пар аккоштардай тормыш күленән йөҙәбеҙ. Мөхәббәт емештәребеҙ Эмилияға 4, Илинаға 2 йәш. Һөйөклем әлеге мәлдә район хакимиәтендә эшләй. Үҙен тырыш хеҙмәткәр коллега итеп танытҡан. Бик алсаҡ, ягымлы кеше ул, эргә-тирәһендәгеләргә йөрәк йылыһын йәлләмәй өләшеп, ярҙам ҡулы һуҙып йәшәй. Минең тормошомды 7 яйғыр төҫөнә мансып, донъяма йылылыҡ, ҡот өҫтәгәнең өсөн, 2 ҡыҙ бүләк итеп, алһыу таңдар атҡанда ла, кисен йондоҙҙар көлгәндә лә, беҙ тип йәшәгәнең өсөн, мөхәббәттең, наҙың һәм хәстәрлегең өсөн һиңә ҙур рәхмәт. Һинең менән донъябыҙ теүәл, яҡты, нурлы. Беҙ һине бик яратабыҙ. Йәшлек һәм матурлыҡ байрамы юбилейы менән тәбрикләп, уға иң изге һәм йылы теләктәремде еткергем килә. 30 йәш ғүмерҙең өр яңы мәле. Ижад итеү, хыялдарҙы тормошҡа ашырыу, баш әйләндергес эштәр башҡарыу мәле. Алда яңы үрҙәр, яңы еңеүҙәр көтә. Ҡатын-ҡыҙға һәр йәштә лә матур булыу мөһим. Һиңә лә донъяға матурлыҡ, наҙ, изгелек сәсеп йәшәүеңде теләйбеҙ. Ҡышҡы сатлама һыуыҡтарҙа ла аяҡ аҫтыңда раузалар ятһын. Иртәләрең ҡояшлы, көндәрең аяҙ, кистәрең айлы, уйҙарың яҡты, күңелең тыныс булһын. Киләсәктә лә бөгөнгө кеүек оло йөрәкле, киң күңелле булып, балаларыңдың, яҡындарыңдың изгелеген күреп, оҙон-оҙаҡ бергә йәшәргә насип булһын. Яҡты ҡояш булып балҡыйһың һин, нурҙарыңды һибеп гөлдәргә, һин булғанға ғына өмөт бағлап, ышанамын килер көндәргә. Элек нисек йәшәгәнмен икән, һин булмағас тормош күгемдә, был тормоштың бөтә матурлығы, сафлығы бит һинең күҙеңдә. Беҙгә тигән бәхет миҙгелдәре йәнәшәңдән ҡалмай атлаһын, улар һине ауыр ваҡыттарҙа фәрештәләр кеүек һаҡлаһын. Ах, бәхеттәр һиңә юлдаш булһын, үткән саҡта ғүмер юлдарын онотма һис. Яратыр һәм яҡлар, һине аңлар кеше мин барын. Тип матур шиғыр юлдары менән тамамлай, бар йөрәктән яҙылған ҡотлау сәләмен барлыҡ туғандарығыҙ һәм ата-әсәйҙәрегеҙ исеменән тормош иптәшегеҙ Айрат, ҡыҙҙарығыҙ Эмилия, Илина.
Haday bulanır saf duygular şişme Heygenlerden yüreği Kıyanatla kuznehe Kuk yüzünde Balkın Allah Adılgan Yıldızında Peygamber Güney yanlar Hodaydan Bir hem tüden Haday bulanır saf duygular şişme